Buyurun gazeteci hanım. Afiyet olsun. Burada mı yaşıyorsunuz? Her zaman değil. Benimle konuşurken sesin titriyor. Benden korkuyor musun? Korkmamam mı gerekiyor? Ben de canavar değilim. Hümanist olduğunuzda söylenemez. Beni yargılıyorsun küçük hanım. Beni yargılama. Daha ne yaşadığımı bilmiyorsun. Biliyorum. Karını ve çocuklarını öldürdün mesela. Hoşuma gitti mi sanıyorsun? Sadece anlamak istiyorum. Neden yapıyorsun bunu? İnandığım değerlere hizmet ediyorum diyelim. Başka ne anlattılar? Hiçbir şey. Sen anlat, ben dinleyeyim. Neden bu kadar insan senin peşinde? Çünkü ben onlara bir gelecek vaat ediyorum. Burası bir kamp mı? Ne yapıyorsunuz burada tam olarak? Gerçekten bilmek istiyor musun? Evet. Hele bir ayrandan da iç de göstereyim. Hadi. Buyurun. Buyurun. Buradan devam edebilirsiniz. Kimsesiz çocukları okutmak mı canilik? Onlar bizim çocuklarımız. Biz o çocuklara burada çok iyi bir eğitim veriyoruz. İngilizce bile öğreniyorlar. Kadınlar, çocuklar el işi bile öğreniyorlar. Çünkü bu savaş bir gün illaki bitecek.
Ve savaş bittiğinde onlara birer meslek gerekecek. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Yani bizi burada tutan şey, herkesin bildiğinin çok aksine bir şey, küçük hanım. Neymiş o? Sevgi. Özgürlük ateşi. Sadakat. Ve inanç. Çok tuhaf. Ben pek öyle duymamıştım. O zaman yarın sizi bizim kamplardan birine götürsünler. Ne olup ne bittiğini siz gidip kendi gözlerinizle görün. Çok isterim.